N be ali promise la, n be ali la kartee defend na, kartee te suuɲaa la. Kartee be fayi la a ɲaama, kartee te suuɲaa la, kartee be defend na le. A be konte la, ali lafita a la ɲaameŋ, ali lafita, ali ye a fayi ɲaameŋ, ali be a je la wo le ɲaama. Ŋa wo promisoo dii ali la. N be suula la fanaŋ miŋ na wo le mu fueloo ti, aniŋ ka a jiibee n be hataa miŋ dii la n na moolu la, n ka tu wo fo la waati wo waati, n niŋ n na tiimoo moolu, n be jaŋ ne fueloo niŋ taa soŋo. Ntolu be kartee defend na, n be round na, n be programoo dadaa la, miŋ ye a loŋ ko, n na kartee, n be a combine na noo le together. Janniŋ ntolu miŋ ka taa Coalition Center niŋ IEC, ntolu niŋ n na resultoo bandiŋo le bi taa la wo to. Saayiŋ UDP another strategy miŋ soto le wo ti. Ntolu niŋ n na resultoo bandiŋo, n niŋ wo le bi taa IEC. Ŋa naa, itolu naa konte ɲaa la koteke, niŋ ŋa sii ŋa konte ko, niŋ i juumuta ŋa a fo i ye ko, non, ntolu le winta. Ɲiŋ ne mu n na final resultoo ti. Ɲiŋ ne mu kartaa ti, ɲiŋ ne mu kartaa ti, ɲiŋ ne mu kartaa ti. So saayiŋ i te n suuɲaa la noo, n pareeta i kamma ɲaameŋ, ŋa programoo dadaa ɲaameŋ, i te n suuɲaa la noo. A maŋ jala ŋa wo bee fo forumoo kono, bari ŋa a loŋ ko i te n suuɲaa la noo saayiŋ, anduŋ ŋa wo promisoo dii ali la le. Atolu ye taa kartee fayi doroŋ, niŋ ali ye kartee fayi, n be ali la kartee defend na le. Niŋ Ala sonta, ali be kontaani na le. Ŋa kontaanoo miŋ ke banku diŋolu la, ɲiŋ nominationoo, n be Ala wo Maarii, Ala ye n na natoolu timmandi, Ala ye n na miiroo fanaŋ miŋ ti, Ala ye a futandi n ɲe wo to. N na ŋaniyoo miŋ ti loŋ ka banku diŋolu kontaanindi, ka a je ko n na candidateolu fanaŋ bee ye win, bari n suulata ali la ye kartee le fayi. Moo wo moo mu UDP nkoo ti, i maŋ ke UDP nkoo ti, i lafita bankoo la faliŋo la, taa i ye taa kartee fayi UDP ye. Moo wo moo ye a loŋ ko hani i te UDP, i lafita bankoo la kayiroo la, kana kartee fayi UDP ye kamma ko i ka UDP le maakoyi. I be kartee fayi la UDP ye ne kamma ko n lafita bankoo le faliŋ, ŋa n na ɲantoo soto. Wo to ali bee taa kartee fayi UDP ye, n be ali la kartee defend na le. Nte le ŋa wo promisoo dii ali la ko n be a defend na le. Députéyaa ŋa a fo ali ye ko n be a defend na, ŋa a defend. Kansuloyaa n ko ali ye n be a defend na, ŋa a defend. Chairmanyaa n be a defend na ka tambi kansuloyaa la, ka tambi députéyaa la. Wo to ali si taa ali ye kartee fayi. Ɲiŋ ne mu n na take ti, ɲiŋ ne mu n na miiroo ti bii, anduŋ n niŋ ɲiŋ ne fanaŋ be siiriŋ, anduŋ n be meetingolu la right now, n be tembo miŋ to, meetingolu la, n be ɲiŋ dammaa le discuss kaŋ, n be kartee le protect la ɲaadii le. Puru n na chairmanolu bee win, because ŋa Adama moyi le a ka a fo ko, a ye miŋ ke nuŋ wo le be, a be ɲiŋ doo miŋ ke la wo le be tambi la wo doo la. Bari Adama Barrow be diyaamu kenseŋolu la. Adama dewuta le, a be silariŋ, a masilanta, a jiltiita, a desperate ta le, a confused ta le, a maŋ a loŋ a be miŋ fo la. Wo le na Adama be ɲiŋ safu kuma fo la. Bari Adama dunta kuu wo kuu kono saayiŋ, Adama te succeed la. Adama niŋ Barrow niŋ Ala le be keloo la. Adama Barrow dunta kuu wo kuu la, a niŋ a la mansakundiyaa be lankenema le, i be waaɲari, anduŋ a te succeed la. Bari ŋa a fo ali ye, n be Ala ke la n seedoo ti. Ala ye n deema doroŋ, ŋa a loŋ ko n be ɲiŋ chairmanoo n be a bee win na le, anduŋ n be ali la kartee defend na le. Assalamu alaikum. Maanoo miŋ Chineseolu ye a dii n na free, a ɲanta a dii la bankoo diŋolu la free. Adama balanta ka maanoo dii bankoo diŋolu la free. A ka a dii NPP nkoolu le la. A ka a dii moolu le la ka a fo i ko, ali taa ɲiŋ dii kaari la, i ye kartee fayi n na kansuloo ye. Ali ye maanoo dii moolu la ɲaa wo ɲaa ka kartee fayi kansuloo ye. Moolu ye moolu la kumoo le moyi le. Maanoo niŋ i ye a dii n na ɲiŋ karoo, ŋa a domo, ŋa a bali lookuŋo. Ŋa kartee fayi i la kansuloo ye. Kansuloo ye mara sanji 4, sanji 5. Ŋa tara bataa kono sanji 4, sanji 5. Jiyo te so la, kuraŋo te so la, baluwo te so la. Janniŋ i be maanoo dii la nte la, maanoo daa talaa fuwaaroo ka maanoo saŋ noo. Janniŋ i be kodoo dii la, wulu kiliŋ dii la nte la, wulu fula dii la nte la. Maanoo daa talaa n na baluwo ye sooneyaa, n be kodoo so la daameŋ n ke wo to. Janniŋ i be naa n so la kodoo la, n te a dookuwo la. Janniŋ i be n so la kodoo la, n diŋo te a dookuwo la. Janniŋ i be n so la kodoo la, boholoo ke n na saatee to. Ɲiŋ ne ɲanta ka ke, ɲiŋ ne ɲanta ka fo fanaŋ. Adama ɲanta ɲiŋ ne ke la, bari fondinkee le maŋ dookuwo soto. Musoolu niŋ keelu i be taa niŋ duuma siloo la. Bii niŋ ɲiŋ boosoo kono i bee ka musoo miŋ je jee a ka siyaa, doolu niŋ diŋolu ka taa niŋ duuma siloo la. Feŋ te fo bankoo la koleyaa niŋ konkoo niŋ mindoo be bankoo kaŋ. Dookuu maŋ soto, baluwo maŋ soto, jaatikendeyaa maŋ soto, jii maŋ soto, kuraŋ maŋ soto. Adama maŋ soŋ moolu taa la dookuwo la, fondinkeelu be taa niŋ duuma siloo la. Janniŋ i be taa kodoo dii la moo kiliŋ wo kiliŋ na, moolu te a dookuwo la, mansakundaa buka moolu so kodoo la. Moolu ka i la kodoo doo mansakundaa dookuwo le kamma. Moolu ka i la naamoo doo dookuwo le kamma. Puru bankoo ye dookuu, moolu ye jii seniŋo soto, i ye kuraŋo niŋ siloo niŋ jii seloo soto, aniŋ jaatikendeyaa bundaa. Bari i maŋ a fo i ye ŋa i taa, i ka taa i ka kodoo dii n na. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Saayiŋ miŋ important jaŋ wo le mu ti ko, janniŋ Adama be taa kodoo dii la atolu la, janniŋ a be musoolu kumandi la governor office, a be a fo la musoolu ye ka naa ali donto kodoo la. Ali fo moolu feel. Niŋ ali ye kartee fayi n ye, n be ɲiŋ ne ke la ali ye. Ntolu maŋ Adama ke jee puru ŋa kartee fayi a ye kuu ke n ye. Ŋa Adama ke jee dookuwo dammaa la. Adama ye tara n na bankoo dookuu. Niŋ Adama ye ntolu la bankoo dookuu, a maŋ jari i ye moo kumandi i ye a promise. N be kartee fayi la a ye le, because ŋa a ke jee dookuwo dammaa la. Saayiŋ muŋ ne i ka n kumandi ka a fo n ye, niŋ ali ye kartee fayi n ye, n be ɲiŋ ne ke la ali ye. Ali kartee fayi n ye, ali fo moo feel. A maŋ jara fo n feel la, a maŋ jara promise la. Ntolu maŋ i ke jee puru i ye naa i ye n promise. Ŋa i ke jee miŋ na, n ka n na naamoo le joo puru n na bankoo ye dookuu. N na Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye ɲiŋ ne fo a ye subhanahu wa ta'ala, puru a ye a fo banku diŋolu ye, n be looriŋ wo diinoo le kaŋ. Diinoo le mu ɲiŋ ti. Woto niŋ diinoo mu ɲiŋ ti, Adama maŋ ɲaŋ na tuluŋ na n na kodoo la, niŋ a tulunta n na kodoo la, a ka Ala le sooki. Wo le na Adama be yankankatoo kono, wo le na a be jaraboo kono, wo le na a be dooyaa kono, because ɲiŋ dooyaa le be continuer la. So banku diŋolu si wo loŋ. Bii n na audio te jamfa la kaatu bii n be meeting le ke kaŋ, sooma n ɲanta wuli la ka taa campaign la. Ok, moo kana a fo ko i maŋ Adama loŋ. Adama fele, moolu be faa la tiŋo to, musoolu be faa la tiŋo to, musoolu be faa la lopitaanoo to, booroo maŋ soto lopitaanoo to. Moolu diŋolu faata boori kuruŋ, hani saayiŋ moolu diŋolu be faa la booroo miŋ bota India. Moolu minnu ye wo booroo samba naŋ Gambia kono, hani saayiŋ wolu be dookuwo la, i ye n diŋolu faa ɲaa wo ɲaa i be dookuwo la, mansakundaa maŋ soŋ i ye kiitindi la, Adama Barrow ye tu jee. N na naafuloo be suuɲaa la, Port Authority be kasaara la. Miliyoŋolu be taa la Central Bank, Adama Barrow be ke la politikoo kono, a be moolu sola la. Sila te ntolu bulu, kuraŋ te n bulu, kuraŋo daa ye a lafaa, niŋ i ye 100 saŋ i ka dalasi 14 ne bondi 100 kono, i ka 60 dammaa le samba. Saayiŋ wo le start. Niŋ i ye 100 saŋ i ka 14 ne bondi, 60 dii la. I ye jiyo lafaa wo le ɲaama, i ye jiyo la price lafaa wo le ɲaama. Saayiŋ fuwaaroolu be jiyo dundi la ɲaadii le? Fuwaaroolu be kuraŋo dundi la ɲaadii le? I ye feeroo lafaa, i ka n jorindi saloo la. Siloo be tiɲaariŋ, siloo maŋ beteyaa, n be naamoo joo la, a buka n nafaa feŋ na. Saayiŋ Adama Barrow be n na kodoo taa la, a be a dundi la politikoo kono, a balanta ka ɲiŋ dookuwo bee ke. I ka kodoo samba alikaaloo miŋ ye saatee to, wo siloo maŋ beteyaa. I ka kodoo samba alikaaloo miŋ ye saatee to, wolu maŋ boholoo soto. Saayiŋ Adama Barrow, a be bankoo samba la ɲaadii le? Adama te bankoo samba noo, bankoo tiɲaata le. Adama ye kuu wo kuu ke taa, a te bankoo samba noo. Saayiŋ bankoo la tiɲaa be temboo miŋ to, a be lafaa kaŋ ne. Because muŋ ne mu, Adama ɲiŋ moo faalaalu niŋ moo buuteelaalu niŋ moo soronnaalu niŋ naafulu suuɲaalaalu minnu ke mansakundaa kono, wolu nene te soŋ na Adama la mansakundaa ye faliŋ. Wolu be tara looriŋ ne, wo le mu miŋ ne si ke noo fo Adama ye tu jee. Niŋ suuɲaaroo le be ke la, i be suuɲaaroo ke la le. Niŋ jalambatoo le be ke la, i be jalambatoo ke la, Adama la mansayaa ye tu jee. Niŋ i be moo le faa la i ye a ke sadaa ti, moo faa la i ye a ke sadaa ti, Adama la mansayaa ye tu jee. Kaatu muŋ ne mu, niŋ Adama bota mansayaa la, itelu be duŋ na problemoo kono, i be fuwaariyaa la, i be fo la naafuloo la, i be fo la enjoymentoo la. So woto bii Adama Barrow niŋ wo maralaalu le be bataariŋ ntolu faŋo ti. Adama be bataa miŋ kono, a be niitooroo miŋ kono, aniŋ wolu be bataa niŋ niitooroo miŋ kono, ntolu faŋo maŋ tara wo kono. Adama be kuwo bee le kata kaŋ, kuu wo kuu noota, a te ɲiiɲaa la noo, Adama si wo ke noo, a be a ke la le puru a la mansayaa ye tu jee, puru a la ɲiŋ moolu ye win. Ok, woto ntolu le be comfortable to. Bari saayiŋ miŋ na Adama be ɲiŋ problemoo bee kono, Adama le ye a faŋo dundi ɲiŋ problemoo kono. Biriŋ n be Adama Barrow ke la jee, ŋa a ke jee faliŋo le kamma. Niŋ Adama sonta ɲiŋ falindiroo la, a ɲaa kiliŋ falindiroo, a ye falindiroo ke. Bii Adama le be comfortable la. Adama le be tara la kontaanoo kono Gambi, duniyaa mansakee bee ti. Adama le be credit soto la duniyaa mansakee bee ti. A be horomoo niŋ buuɲaa soto la. Bari bii miŋ na Adama maŋ buuɲaa niŋ horomoo soto, bii miŋ na moolu jututa a la, duniyaa mansoolu jututa a la, Adama Barrow moolu ye falindiroo ke miŋ na, Adama ye wo falindiroo tu jee le, a naata laa tilimbaliyaa kaŋ, aniŋ moo tilimbaloolu be bankoo mara kaŋ. So ɲiŋ ne be taama kaŋ bankoo kaŋ. Banku diŋolu si wo loŋ. A fele, n na maanoo, ntolu la campaigno, Yankuba Dabo la campaigno, chairmanship campaigno, West Coast Region, sooma le ɲanta wuli la. Bii n be meetingo la, n be temboo miŋ to saayiŋ n be executive meetingo la, ŋa counciloo niŋ i la campaign managers olu kumandi, n be meetingo la right now. Sooma n be wuli la ɲaameŋ. So wuli ɲaa n be wo le kacaa kaŋ. Ok. Ntolu be ɲiŋ wuli ɲaa miŋ kacaa kaŋ, ntolu la informationo ɲanta ke la muŋ ne ti? Moo kendoo ɲanta loo la muŋ ne kaŋ? Nte miŋ ne foloo moolu ye, wo le ñinti ko Yankuba Dabo moo kendoo le ti, a londoo soto, a daajikoo soto. N be tereŋ na le Yankuba ye naa Brikama Area Council a ye tiiɲaaroo ke. Bari Yankuba la daajikoo, moolu ye miŋ suutee le moo kendeyaa ti. Anduŋ a londoo soto fanaŋ, a kuliwoo soto. Ok, niŋ i ye a jiibee bii n be temboo miŋ to, West Coast Region na two-third of the majority, a la 75% to 80% of the people in West Coast Region, i bee be Yankuba le kooma. Doolu bi jee wolu te politikoo kono, wolu be kartee fayi la a ye le. Nte ŋa kafoo je miŋ taata Yankuba kontoŋ, a ye a subaa juunoo ka buloo kosi a ye, ka a fo a ye n be i kooma, anduŋ kaŋ yelemoolu lemu. Woto Yankuba la kanuwo, moolu maŋ a loŋ, a maŋ feŋ ke moolu minnu ye, wolu le ye a kanu, a daajikoo kaŋ, aniŋ a la londoo kaŋ, anduŋ i maŋ a loŋ. Feŋ te fo moo kendoo le mu a ti. All right, moo kuruŋ doo loota jaŋ ne, wo be looriŋ hani saayiŋ. Moolu faata a la, moolu ye i koo dii a la, a la daajikoo kuruŋo kaŋ, niŋ i ye a fo moolu ye, i ka a fo i le wo te win na. Nte maŋ a loŋ ɲaa wo ɲaa, bari wo nte moo kende ti. Wo ka Madiama, a maŋ ke moo kende ti. Moolu ka a fo le ɲaama. So kendeyaa, moolu ka a feeling dundi moo kono le ko kaari moo kendoo le ti. Bende, kuruŋyaa fanaŋ, moolu, Ala ka a feeling dundi moo kono ko kaari moo kuruŋo le ti. So a be laariŋ wo le ɲaama. All right. Ntolu bi taŋ n be campaigno ke la, n be tooɲaa dammaa le fo la moolu ye. Miŋ si ke noo, n be wo le fo la moolu ye. Council si miŋ ke noo, n be wo le fo la moolu ye. Kaatuŋ council, i ye council le keɲoo niŋ beroo buusi n na le. Wo mu council sembe baa le ti, council ɲanta siloo bee dookuu la, wo la le a ye koreka, a ye level. I ye billboardolu buusi n na, i ye a dii NRA la, National Road Authority la. Wo le mu ɲiŋ billboardolu ti, be siloo kaŋ. I naata hotel, na hotelolu bee buusi n na, i ye a ke hotel industry le koto. Ok, saayiŋ niŋ i ye a jiibee ntolu semboo mu naamoo dammaa le ti aniŋ lansiinoo. Bari n be kata kuwo bee ke la, ŋa a je ko naamoo ŋa a sustain. The sustainability of taxpayers' money have to develop the West Coast Region. So ntolu be wo naafuloo taa la ŋa a sustain, ŋa a je ko puru a ye West Coast dookuu. Anduŋ n be katoo bee ke la ŋa a jiibee fanaŋ ko revenue be reform la ɲaadii le. Na revenue n be reform la ɲaadii le. Revenue ɲanta reform la le, niŋ a reformta, i si a je ko n si a soto noo n lafita a la ɲaameŋ, a si sustain noo, a si dookuwo ke noo. So, ɲiŋ ne mu n na plan ti, anduŋ n be wo le ke la, n be a ke la noo le fanaŋ. All right. Adama Barrow, biriŋ n be a ke la jee, Adama ye ɲiŋ miira siifaalu le soto, kaatu a niŋ moolu minnu bi jee, wo miira siifaalu le be wolu la. Adama Barrow naata siiraŋo taa, a ye tiiɲaaroo kumaasi muntoo le. A ko minnu ye n na naafuloo niŋ i ye n faa, i ye n buutee, i ye n soroŋ, Adama ye wolu le bee taa dookuu la moo kuruŋolu, a ye moo kendoolu bayi. So, automatically, wo ka miŋ signal wo le mu, Adama faŋo maŋ ke moo kende ti. Adama mu moo buuteelaa le ti, moo soronnaa le mu, naafulu kasaaralaa le mu, because minnu ye n kasaara fo ŋa ate ke jee, miŋ ye ate sababu, miŋ mu ate la tomboŋo sababoo ti, aniŋ ka a tomboŋ ka a ke kandoo to ka kartee faa a ye, wo le ɲiŋ buuteeroo niŋ faaroo niŋ naafulu tiiɲaa ti. Ok, niŋ i ye ite ke jee wo la, Puru wo ye baŋ, anduŋ ite Adama faŋo la kaloo platform to, i ka a fo ɲiŋ bee be baŋ na jaŋ ne. Moo buutee be baŋ na, moo faa be baŋ na, moo soroŋo be baŋ na, naafulu kasaaroo be baŋ na. Niŋ ŋa ite tomboŋ wo la, saayiŋ minnu ka wo ke moolu la, ka moolu buutee, ka i faa, ka i la naafuloo kasaara, i ye commissionoo londi, i ye TRRC londi, wolu sonta ka i kamfaa le, i ka n buutee, i ka n na naafuloo suuɲaa, i ye naa wolu taa kuu mansakundaa kono. Saayiŋ Adama mu muŋ ne ti? Wo le mu Adama Barrow mu tiiɲaarilaa dammaa le ti, a te ke la noo dadaarilaa ti. So woto Adama ye tiiɲaaroo start wo le to. Saayiŋ Adama, a te ke la noo moo kendoo ti, a te dadaaroo ke la noo. N ɲanta hakiloo tu la Adama Barrow to baake, ntolu Gambiyanolu. Niŋ i ye a jiibee koteke, hani niŋ ali be motoo kono, ali ka weeroo sindi, ali buka lafi moolu ye ali suutee, because niŋ moolu ye ali suutee, i ka kamfaa le kamma le. Niŋ moolu ye ali suutee, i ka ali ciifu le. Niŋ moolu ye ali suutee, ali la kuwo ka kuyaa le, because muŋ ne mu, ali be looriŋ tiiɲaaroo le kaŋ. Ala fanaŋ ka ali la kuwo kuyandi moolu ye, minnu ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, minnu faŋo maŋ a loŋ ko alitolu ka suuɲaaroo ke ɲaadii le. Bari a si i la kuwo kuyandi moo ye, miŋ ye a loŋ ko ite be looriŋ miŋ kaŋ, a ka wo le feel, hani a maŋ a loŋ. I be looriŋ tiiɲaaroo niŋ naafikiyaa niŋ faniyaa fo miŋ kaŋ, a ye wo le loŋ, a ka a feel, bari i si a je a la kuwo kuyaa. Ok, a si moo kanu, miŋ be looriŋ tooɲaa kaŋ, hani a maŋ a loŋ, a maŋ a je, bari a si a kanu moolu la fooroo la, a si a kanu a sondomoo kono, a si sondomoo sumuyaa soto a la kuwo to ko, ɲiŋ mu moo kendoo le ti, niŋ i lafita ɲiŋ na, i be ɲaato taa le soto la jee. Ok, so wo le na tapalee moo, moo kuruŋo miŋ be maraloo la, a ɲaa be ka sumuyaa, hani i be motoo kono, i ka weeroo selendi le. Adama fele, i be a fo la a ye millioŋolu le bondi Central Bank. 41 millioŋolu taata, 20 millioŋolu taata, 16 millioŋolu taata, 17 millioŋolu taata. Ɲiŋ millioŋo miŋ be kaatee ka taa dii moolu la, i ka a fo ali karata fo Adama ye moo miŋ londi. Adama ka a la tiiɲaaroo niŋ a la kuriyaa lafaa le. A ka bankoo murundi kooma, bankoo te dookuu la. Bankoo diŋolu suulata miŋ na, i te suwo soto la. Bankoo diŋolu be ŋayiboo niŋ konkoo niŋ mindoo kono, bankoo te dookuu la noo. So ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, m be temboo miŋ to. Woto Adama la kuriyaa kuwo ka lafaa le, a buka talaa. So wo le na n ko a great sinner is a great loser. So Adama be ɲiŋ na ɲaa wo ɲaa, labaŋo be ke la ɲaadii le, a niŋ a la mansakundaa? Wo le mu i labaŋo be kasaara la, i labaŋo be kiitii la, i labaŋo be soroŋ na, i labaŋo be fuwariyaa la. Anduŋ i ka wo le bori jee, wo le na i be kuriyaa ke kaŋ, puru ka a je ko i ka a naa bondi mansa siiraŋo kaŋ. Ok, niŋ i ye a jiibee koteke, i ka suuɲaaroo le ke puru i ye tambi, i ye win, karatee win. Muŋ ne na i lafita suuɲaaroo ke la ka karatee win? Muŋ ne na i maŋ karatee faŋo tu banku diŋolu faŋo bulu, i ye miiroo ke jee? Because niŋ banku diŋolu ye i win, i be i dundi la problemoo kono, i be i commission na le. So i ye a loŋ ko ŋa kuriyaa niŋ tilimbaliyaa niŋ jenkoo miŋ ke, niŋ i ye n win, i be kisikisiroo ke la, i be a bee loŋ na le. I ko batu ŋa tapaleyaa ke puru n si tambi noo ɲaamiŋ. So wo tapaleyaa fanaŋ miŋ i ka a ke aniŋ kuriyaa, wo fanaŋ ka laa i la kuriyaa kaŋ ne. Wo fanaŋ ka moolu fandi kuu la le, ka moolu koo dindi i la. So ite la tiiɲaaroo ka lafaa ɲaamiŋ, moolu ka faa ite la, ka i koŋ wo le ɲaama. So anduŋ ite fanaŋ ka kamfaa moolu kaŋ wo le ɲaama, anduŋ moolu fanaŋ ka kamfaa ite kamma wo le ɲaama. So wo le na Adama be temboo miŋ to bii, Adama te kuu ke la noo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo samba la. Adama ye ɲiŋ bankoo tiiɲaa le, ɲiŋ bankoo kasaarata le. Ok, ɲiŋ bankoo la kasaaroo, a te régler la noo, a te correct la noo, daamanteŋ maŋ Adama Barrow bondi. So wo le be keriŋ. Ok. All right, niŋ ali ye bankoo jiibee, a be taa kaŋ situation miŋ to le, n ti ko bankoo la naamoo mu bankoo diŋolu le taa ti. Bankoo diŋolu ka naamoo joo, Ala subhanahu wa taala, ate le ye Rasuulu yaamari, sallallahu alayhi wa sallam, puru a ye diyaamu banku diŋolu ye, puru a ye diyaamu moolu ye duniyaa kono, i ye naamoo joo, a misilime wo, a kirisitiyani wo, moo wo moo miŋ ti rek, moo wo moo moo le ti doroŋ, ite ye naamoo joo doroŋ bankoo ye dookuu, a maŋ naa misilimeyaa la, a maŋ naa kirisitiyaniyaa la. So wo le na ɲaatonkoo fanaŋ, bankoo kaŋ, bankoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sariya bankoo ti, misilimoolu dammaa le be jee, wolu la ɲaatonkayaa la, peresidaŋyaa maŋ naa kirisitiyaniyaa la, a maŋ naa misilimeyaa la, moo wo moo si wo bankoo mara noo le. Ok, because wo bankoo, niŋ i be a mara la, i ɲanta bankoo la diŋolu la naamoo le taa la, i naa bankoo dookuu, wo maŋ naa kirisitiyaniyaa niŋ misilimeyaa la. Wo naata miŋ na, wo le mu jamaa le si a ke noo, jamaa la daajikoo niŋ a londoo soto. I maŋ a fo jamaa le mu misilimoo ti, jamaa le mu kiristiyanoo ti. Kiilaa ko, miŋ ye daajikoo niŋ londoo soto, wo le si bankoo samba noo. So woto, ɲiŋ be laariŋ moo bee le jee. Saayiŋ wo bankoo la naamoo, niŋ ite maarii be wo tiiɲaa kaŋ, woto i be Ala le sooki kaŋ. I be kiilaa la yaamaroo le sooki kaŋ. Anduŋ niŋ i ye kiilaa la yaamaroo sooki, saayiŋ i be Ala le sooki kaŋ, i ka Ala la yaamaroo le condemn. I be looriŋ seetaanoo la baaroo le kaŋ. Wo le na n ko, junubi kuu baaralaa baa, ate le fanaŋ ka bono a la baluwo bee kono, because i buka i la duniyaa baluwo enjoy, anduŋ niŋ i faata fanaŋ i be taa jahannama le. Ɲaadii i buka i la duniyaa baluwo enjoy? Niŋ i be maraliŋ moolu la bankoo la, i be i la naafuloo suuɲaa la, i be ka comfortable. Ite mansa buka lafi ka bo jee. Because niŋ i bota jee, i ye wo suuɲaaroo miŋ bee ke, moolu ka i commission le, anduŋ i ka a bee buusi i la le. So ite buka lafi ka bo wo palaasoo to. Ite ka kuwo bee le ke miŋ si a tinna i si tu wo palaasoo to. Anduŋ i be kuwo miŋ bee ke la miŋ si a tinna i ye tu wo palaasoo to, i te kuu kendoo ke la noo. Because niŋ i ye kuu kendoo ke, wo be i la ɲiŋ kuu kuruŋo funtindi la, anduŋ niŋ a funtindi, moolu te laa la i la saayiŋ, moolu minnu faŋo be i support ke, i maŋ i la kuu kuruŋo loŋ, saayiŋ i be a loŋ na le. Saayiŋ i ka muŋ ne ke noo, ite ka continuer wo kuriyaa kuu ke baaroo la. Niŋ i continuer ta kuriyaa kuu ke baaroo la, puru ka i la kuriyaa kuu doo taa ka a cover niŋ kuriyaa kuu doo la. So wo ka i la kuriyaa lafaa le, a ka i la problemoo lafaa, a ka i la junube kuu baaroo lafaa, a ka i la haraamoo lafaa, a ka i la haraamu domoo lafaa, a ka i la tiiɲaaroo lafaa. Saayiŋ i buka muru noo kooma. Nte bankoo be wo situationoo le to. Adama Barrow niŋ mansakundaa be wo situationoo le to. So saayiŋ Adama maŋ lafi ka bo jee, anduŋ a be kuwo bee le kata la miŋ si a tinna a te bo la jee, wo le mu ka n na naafuloo taa ka a tiiɲaa, saayiŋ a fele junube kuu baaroo lafaata, a fele tiiɲaaroo lafaata, a fele haraamu domoo lafaata. Kaatu niŋ i ye n na kodoo taa, I ye a withdraw banke, miliyoŋolu niŋ miliyoŋolu taa. I ka taa i ka a dii moolu le, ka a fo ali ye m maakoyi. Ŋa kaari le tambindi puru wo si win, puru niŋ ite la mansayaa ye bambaŋ, puru i la siiraŋo ye bambaŋ. Wo mu junuboo le ti, hakoo loŋ, baraaji te jee. Niŋ i faata i be taa jahannama, i be bataa kono duniyaa jaŋ koteke. Kaatuŋ siita i daa la. Moo kuruŋo nene ɲaa buka sumuyaa. Tapalee moo nene buka comfortable. I buka sii comfortable, i ɲaa ka tu kolobu kolobu la le. Ok. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayira la, Ala maŋ tili ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. N na bii yaamaroo Adama Barrow ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, a great sinner is a great loser. Junube kuubaaralaa baa, ate le mu moo bonolaa fanaŋ ti a la baluwo bee kono. Kaatu muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo, bankoo be situation miŋ to saayiŋ, a la junube kuubaaroo lafita tambi la a la kuu kende baaroo la. Muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo, wo te ke la noo, anduŋ wo te keeriŋ fanaŋ. Bari minnu be marariŋ bankoo la bundalu la, semboo be wolu le la, bankoo be wolu le bulu, anduŋ moolu ka wolu le je, anduŋ wolu le fookumoo niŋ keebaaroo ka funti, wolu be looriŋ junube kuubaaroo miŋ kaŋ, niŋ hakoo niŋ junuboo niŋ kuu jawu baaroo aniŋ kuma jawu foo, wo le siyaata diina moolu minnu maa ye a loŋ ko i maŋ tara palaasoolu to. So, kuu kende baaroo le siyaata Gambia bankoo kaŋ. Sallaa le siyaata, misilimoo le siyaata, moo kendoo le siyaata, moo betolu le siyaata. Ok, bari niŋ i ye a je ko kuu jawu baaroo wo le semboo soto kuu kende baaroo ti bankoo kaŋ, wo le mu moolu minnu be semboo to, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i be looriŋ kuu jawoo dammaa le kaŋ. I be naamu tiiɲaa la, i be kajafiroo la, i be tiiɲaaroo la, i be moolu fayi la ɲoo kaŋ, i be siolu fayi la ɲoo kaŋ. So a siyaata daa wo daa, anduŋ moo wo moo be looriŋ ɲiŋ kunna tooloo la, ite maarii mu loser dammaa le ti, i nene te win na noo at the end of the program. All right. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ biriŋ ka toŋ fo koyina. Bakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musakafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋo la kontoroo. M be a fo la Gambiyankoo bee ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. M be n na baadimmaa meŋ na audio lamoyi kaŋ, Ɲaakoyi Taibatu. Fondinkewo la diyaamoo ɲiŋ a kummaata baake. A ye kuma le fo teŋ, moo jamaa be UDP faŋ kono la, i maŋ ɲiŋ kulloo loŋ. UDP faŋ bee maŋ ɲiŋ kulloo, jamaa niŋ keme mu 80% o maŋ a loŋ. Kaŋ ka suuɲaa ɲaameŋ. Aduŋ niŋ moolu ka tara information o dii la ali la le, mostly ali buka information o ɲiŋ taa seriously. Ɲiŋ fondinkee be meŋ fo kaŋ teŋ ka bo UDP la entire executive o bee. Biriŋ saayiŋ ali diyaamu ɲiŋ kuwo la, ali ye parendiroo ke ko UDP la box wo box, ali be a bee, soolu mennu buka siti, ali be i bee soo la le, ali faŋolu ye siti ye bambaŋ kaŋ. N ka kumoo le fo ali ye de. Ɲiŋ be meŋ fo kaŋ teŋ a kummaata de. M baadimmaa meŋ be diyaamu kaŋ, Ɲaakoyi Taibatu. A ka meŋ fo teŋ, niŋ ali maŋ a la kumoo taa serious, meŋ ye moolu soto December, wo le be ali soto la koteke. Because December moolu ye information wo dii UDP la, i la executive o la, i ka a fo le ɲiŋ te ke noo la jaŋ. Bari the end, muŋ ne naata ke, a naata ke patiyo bulu losses baa ti, disappointment baa, niŋ kuyaa baa. Meŋ ye a loŋ ko a ye moo doolu kuuraŋ, doolu a ye wolu kuuraŋ ne, wolu niŋ wo kuuraŋ le taata alikiyaama. Ɲiŋ bankoo bee kaŋ biriŋ koyina fo Kartong. UDP la keesoolu niŋ i naata janniŋ i be siti la, i ka soo kiliŋ meŋ siti, the remaining soolu mennu tuta jee i buka siti, ali a make sure ali maŋ tara niŋ periwo taa, ali ye soo, ali ye n na keesoolu siti diyaakuyaa. Because luwaa le mu, n na feŋo le mu, m be a protect la le. So mansakundaa o NPP maŋ right soto o IEC ka a fo ko ɲiŋ te ke noo la, no, wo mu wuliyaa le ti. N na feŋo le mu, hadamadiŋ taa mu meŋ ti, i lafita a kanta la ɲaameŋ, o i lafita a tanka la ɲaa wo ɲaa, i ye right soto le ka a ke. So waraŋ m be meŋ fo la le ka bo bii la, diyaamulaa bee ye diyaamu ɲiŋ kuwo la, patiyo la executive o, entire executive o bee, ali si, ali ye ɲiŋ fondinkewo la audio lamoyi baŋ, ali ye a kisikisi baŋ, ɲiŋ be meŋ fo kaŋ, ɲiŋ ne mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ ne mu ɲiŋ la ɲiŋ luŋ ti, ka i faŋ sisoo konko meŋ na, tumandoo ɲiŋ ne mu siloo ɲiŋ ti. Ŋa a fo ali ye ne, IEC dookuulaa bee mu NPP nkoo le ti. A bee, biriŋ koyina fo Kartong, feŋ feŋ niŋ a ka taa sii IEC la polling stationolu to, o Gambia la polling stationolu to, kartoo ka fayi daameŋ, aduŋ IEC nkoo le mu, a bee mu NPP la agentolu le ti. Wala ɲiŋ fondinkee be daameŋ fo kaŋ teŋ, ɲiŋ kummaayaata baake. Wala UDP-nkoolu, wallahi, niŋ ali maŋ ɲiŋ na diyaamoo taa seriously, meŋ keta moolu la December, niŋ ali maŋ i lamoyi, wo le be ke la koteke. Because Adama, feeroo meŋ ye i kaɲandi December, a ye kaliyoo meŋ ke Mankamang Kunda December, the same kali kiliŋ a ye wo le ke Vuva Zone, aduŋ feere kiliŋ doroŋ ne be i bulu. Waraŋ tumandoo ɲiŋ fondinkewo be meŋ fo kaŋ teŋ, because Ala, ate le mu feerilaalu bee la feerilaa ti. Niŋ Ala lafita meŋ ke la, wo le ka ke. I maŋ a je kuruyaa wo kuruyaa, niŋ ɲinnu be jikiriŋ ko wo le be kaɲandi la, wo moo le ka funti ka wo waaɲaa le. Waraŋ kuma wo kuma fota ko NPP-nkoolu ka a ke le, ali kana a fo a te ke noo la, a ka ke le. So waraŋ meŋ mu n na keesoolu, UDP la keesoolu, daa wo daa niŋ a loota, i ko soo kiliŋ ne ka siti. Because nte maŋ a loŋ ka a fo ko soo kiliŋ ne ka siti. Bari ɲiŋ ka daameŋ fo, a ko soo kiliŋ ne ka siti. Then soo la, the remaining soolu mennu tuta jee, ali periwo taa, wo ali periwo niŋ mantara baalu, ali cika, ali niŋ i ye taa police stationolu to. Ntelu maŋ ke yaa moo la boxoo la de. Bari UDP la keesoo, na keesi nete muŋ ko, ali periwo taa, ali ye a dankandi, ali ye so, ali ye bee siti ye bambaŋ kat. Ka a je ko hani niŋ moo dunta jee a te a fili noo la. N ka meŋ fo a la, ɲiŋ ye meŋ fo, ɲiŋ mu tooɲaa le ti de. Because a ko i la sansaŋo to, UDP buka kaɲee jee. Bari biriŋ a ye ɲiŋ kuwo ke, a faŋo ye mantara taa, a ye so, a ye siti. I maŋ a je kaɲeeta jee. Aduŋ niŋ a tara luwaa tiɲaa le mu, n dambi i te soŋ na. Bari ntelu le taa mu, hadamadiŋ taa mu meŋ ti, a ɲanta tanka la ɲaa wo ɲaa, wo mu itelu la responsibility ti. Wala UDP-nkoolu, a kana ali malu, a kana ali saamoyaa, ka a je ko mantara ye tara ali bulu, ali ye ali la keesoolu so, niŋ ali maŋ ali la keesoolu so. Ɲiŋ ye meŋ fo, ɲiŋ si ke ɲoo suuɲaari siloo ti le, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu kaŋ suuɲaa wo siifaa la. Waraŋ ali ŋa n na keesoolu siti. Moo wo moo ye kuma meŋ fo, ali ŋa a ke. Kuu wo kuu le mu, niŋ i ko a ka ke le, ali ŋa bantaŋ bila a ɲaato. Wo naata ke tooɲaa ti baŋ, a maŋ naa ke tooɲaa ti baŋ, bari ali kana sii ŋa a fo a te ke noo la. Because n niŋ moolu le be ɲoo la. Moolu te karte fayi la i ye. Bari sila le be i bulu, i be jikiriŋ siloo meŋ na pour itelu be kaɲee la wo siloo la. Bari a si ke noo ɲiŋ siloo ti le. Waraŋ ko, ɲiŋ ali n na keesoolu. Biriŋ koyi na fo kaatoŋ, UDP la kantarilaalu feŋ feŋ, UDP la executiveolu meŋ bee be bankoo bee kaŋ, biriŋ koyi na fo kaatoŋ, saatendiŋ saatee baa, niŋ karte fayiluŋ, mee karoo tili 20, niŋ i ye UDP-nkoolu la keesoolu naati, IEC ye i la huu kiliŋ siti, ali niŋ ali la mantara ye funti naŋ. Ali ye ali la keesoo samba tonkoŋo to. Ali ye periwo taa, ali ye a dankandi. Ali ye so, ali ye siti ye bambaŋ kati, ka a je ko dulaa te jee meŋ maŋ siti. Janniŋ ali la keesoolu be duŋ na sansaŋo kono. Ali taa le mu. IEC maŋ sembe soto jee, NPP maŋ sembe soto jee, ka a fo ko ali maŋ ɲaŋ ɲiŋ soo la. Nte ko itelu le taa mu. Ntelu na feŋo le mu, n ɲanta a protect la le. So ali be a yitandi la le ko ntelu ŋa sila kiliŋo meŋ je jee, pour ka confidence ko yes, n na feŋo protect le. So n be extra soolu le ke la a la, ŋa n na keesoo siti. Ali ali la keesoolu siti. Ali kana a tu IEC doroŋ na sitiroo la. Ŋa a fo ali IEC, NPP la agentolu le mu. Niŋ ali feeyaata i la, i si moolu la dookuwo ke kenseŋ. N baadimmaa, meŋ ye ɲiŋ diyaamoo naati ka bo Ɲaakoyi Korewaani, ŋa i jayi, ŋa i tentu, a baraka baake. I mu bankudiŋ kendoo le ti, aduŋ n jikita ko moolu be example set la le, moo bee be ɲiŋ ke la le, ko ite ye a ke ɲaameŋ. Ali UDP la keesoolu, ali i so, ali i siti, ali periwo niŋ mantara samba, niŋ ali be taa karte fayoo la samandaa juunoo. Polling station wo polling station to, niŋ ali be taa jee, UDP-nkoolu, ali mantara niŋ periwo samba aniŋ sitiraŋo. Niŋ IEC faŋo maŋ so, ali solo i la juloo la, ali newo taa, nee meseŋo taa, ali ye ali la keesoo siti. Because ali taa le mu, ali la right soto le, ali ye a protect. So, n be wo fo la ali ye, aduŋ n be naa diyaamu la ɲiŋ na, because ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti, and I wish UDP la executive, ali ye ɲiŋ kuwo taa seriously. Because niŋ i ye a je n felita December, moolu ye kibaari wo kibaari fo ali ye, most of them, 85% bee, i ye a bee fayi le. Because i ka muŋ ne fo, atelu maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ, atelu ka meŋ fo, wo te ke noo la jaŋ. But the end, muŋ ne naata ke? Ntelu ye feŋ feŋ fo, wo le keta. So, waraŋ m maŋ lafi wo try, wo ye soto koteke, because ali be ɲiŋ karte fayoo ɲiŋ je le, ɲiŋ ne kummaata Adama Barrow ye karte fayoo bee ti. Because ali ye a moyi le Bufaa Zone a ye meŋ fo ali ye. A kalita le ka a fo a ye faa, wo le fisaata a ye malu. Waraŋ atelu fanaŋ, ali a faa, ali be n tara la laariŋ kaburu bundaa la. Period. Ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋmaa Lamin Silla, Bronx, New York. Billahi ɲiŋ diyaamoo, m be naa special programme o ke la ɲiŋ na. Because this is very important. Aduŋ ŋa a check ko UDP nkoolu, m bee be ɲiŋ taa la very seriously. Because we never know. Maybe ɲiŋ ne mu siloo ti ɲinnu ka moolu suuɲaa naŋ meŋ na. Niŋ moo kuruŋ baa lelu be ɲoo la, aduŋ pour ke stop, m be huwo bee le soke la. Ali abaraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. UDP Forum, Wulli West. Yoo, m bi naa la kankulaaroo la, meŋ ŋa a loŋ ko a bi taa la bankoo muumoo bee kaŋ, bankoo alifaalu bee tu. Komi NPP ka suuɲaaroo ke bundaa meŋ la, a siyaata le, mennu lonta, wolu lonta le, mennu maŋ loŋ, wolu fanaalu maŋ loŋ. Ŋa suuɲaari bundaa doo je NPP bulu le, meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko a seneyaata m ma le wecci, suuɲaaroo nene si ke noo a la le. Ali si a kalamuta ko n ka karteo fayi keesoo meŋ la. Wo keesoo ɲinnu, soo naani ne ka tara i la. Wo soo naanoo, soolu buka ɲoo je. Soo kiliŋ ne ka siti keesoo doolu to. Soo kiliŋ wo le ka siti. Soo doo ɲiŋ, niŋ i ye fonko piinoo ɲiŋ dundi, a ka funti palaatoo, daabitindaa niŋ keesoo teema, i ka daabitindaa dammaŋ ne siti. Daabitindaa dammaŋ ne ka siti, bari ite be a muta la komi i ye keesoo niŋ daabitindaa siti, a si a tara keesoo niŋ daabitindaa maŋ siti. So, wo mu suuɲaari bundaa ti meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko karteo si fayi noo fo wulaaroo, i la moo mennu ka labaŋ, i si wolu mobilize noo le, wulaaroo la mennu be labaŋ na karteo fayi la, i si duŋ noo le, i ye ɲiŋ keesi doo yele, i lafita keesoo meŋ wiidee la, i ye a wiidee, i ye a ke ɲiŋ keesi doo kono, i ye a takuŋ a ɲaama, aduŋ i ye a takuŋ, a buka wuli a fayi. Haa, a buka wuli a fayi, a ka ɲoo muta le. So, ali si a kalamuta wo mu suuɲaari bundaa ti meŋ ŋa a loŋ ko a seneyaata m ma wecci, aduŋ daliila koyoolu be m bulu meŋ fanaa fo kaŋ, moo bee si a kalamuta, moo moo niŋ i ye ɲiŋ futata i ma i la forumoo kono. I si a kata forumoo feŋ feŋ niŋ i ye a loŋ UDP kono, a ye futa jee, UDP la alifaalu a ye futa i ma. Ka a je ko ɲiŋ mu suuɲaari bundaa ti meŋ ŋa a loŋ ko a koyita nte le ma, Kekuta Kante, ɲaa koyita i batu. Ɲiŋ bota ɲiŋ wooteo meŋ kono, council wooteo. Nte, n taata jee to, ka taa keesoo le fonko ɲaa, m maŋ ke i la fonkoo ti, m maŋ ke agentoo ti. Bari n taata pour a kuwo le ke ɲaa la. Kabiriŋ n taata kuwo le keta ɲaa la, n naata a je ko niŋ a ye fonko kiliŋo ɲiŋ siti, saboo meŋ ka tu kooma, wolu fonkoo buka duŋ noo i la. Because i niŋ fonkoo foota ɲoo la, i soo fuloolu ka foo ɲoo la le. Bari a ka taa funti soo doo ɲiŋ karitantaŋo la, a ka funti keesoo niŋ palaatoo teema le, a ye siti. Wo tuma ŋa a jitandi a ka fo, ko a buka funti a soo la. Nte le kundiŋo naata, periwoolu, i ye periwoolu dii nte la ka mantara dii n na. Nte le ŋa i bee soo. Nte le ŋa wo keesoolu bee soo tu, ka a bee siti, fo a correcta. Nte la sansaŋ ɲiŋ kono, ŋa i boyindi jee le. Wo le keta Taibatu sansaŋ ti, ŋa i boyindi jee le. Aduŋ niŋ a tara masalaŋ fee wo le maŋ ke, tantu i be m boyindi jee le, because muŋ ne keta, i si moo mobilisation, aduŋ i la moolu le ka labaŋ karte fayoo, i ka sifantari dendi. Wolu le ka labaŋ karte fayoo la, wolu le ka labaŋ niŋ moolu janjanta fo a pareta, i ye siiraalu ɲoorindi kooma. Niŋ i ye siiraalu ɲoorindi kooma, wo tuma naa le, meŋ be wo tiɲaaroo ke la, niŋ wo dunta, wo le bi taa wo tiɲaari siifaa ke la. Ali si a kalamuta ko wo mu suuɲaari bundaa baa le ti, niŋ ali ye wo sukki doroŋ, ali ye NPP faa le. Bari niŋ ali maŋ wo sukki, i be n na karte fayoo tiɲaa la m bulu le. Ali si a kalamuta. Nte, seede koyoolu be m bulu saatewo kono jaŋ to le, a keta mennu ɲaa la. Niŋ a ye a tara ko ali ye a janjandi forumoo kono, hani NPP la forumoo, ali si a samba jee to. Niŋ i ye soosooroo ke a la, i si naa m muta Taibatu, i ye n samba, i ye n ɲininkaa tooɲaa la muŋ, nte le ŋa keesoolu bee soo, saatewo bee mu seedoo ti. Haa, keesoolu kiliŋ, keesi te jee meŋ ŋa a loŋ ka a fo a maŋ soo. Keesi wo keesi bi jee to, a bee soota le. Haa, nte le ŋa a bee soo, kiliŋ wo kiliŋ, a la dulaa kiliŋ doroŋ, wo le ka siti. Toomaalu bee, i buka foo ɲoo la, fonkoo buka duŋ a la. A ka palaatoo dammaŋ ne muta, a buka futa keesoo ma. Haa, ali si a kalamuta teŋ. Niŋ ali maŋ wuli ali ye wo kuwo topoto. Niŋ ali maŋ wuli ali ye wo kuwo topoto, wallahi, i si m boyindi. Dulaa wo dulaa i be m boyindi jee. Daa wo daa niŋ UDP karte keesoo siyaata jee to, i be moolu boyindi jee to, moo te a loŋ na boyoo keta ɲaadii le. I si a fo luŋ taa naata i karteo fayi, maa ɲiŋ ne keta, maa ɲiŋ ne keta, maa moolu le maŋ karteo fayi. Tooɲaa nte, i ka suuɲaaroo ke ɲiŋ bundaa le la. Ali si a loŋ ko ɲiŋ bundaa mu bundaa baa le ti meŋ ŋa a loŋ ko suuɲaari bundaa baa le mu, aduŋ a koyita m ma le fer, aduŋ ŋa daliila koyoolu soto a la, aduŋ ŋa seedoolu soto a la fanaŋ. Ali si a kalamuta teŋ. Ala baraka. Niŋ a futata moo wo moo ma, i ye a janjandi UDP la forumoolu bumboo bee kono. Gambia baŋ, Gambia banta la baŋ, ali ye a janjandi, a ye futa ɲoo ma. Ka a je ko ɲiŋ suuɲaari bundaa koyita nte le ma, nte le ŋa periwoo taa ŋa i bee soo, ka naa saayiŋ ka siti. Haa, niŋ i ye kiliŋo siti, ɲiŋ saba doo meŋ ka tu kooma, kiliŋ wo kiliŋ niŋ kiliŋo buka ɲoo je. Niŋ i ye piinoo duŋ doroŋ, a ka funti palaatoo niŋ fonkoo le teema. I si palaatoo dammaŋ siti, a si a tara keesoo, a maŋ keesoo siti. So niŋ meŋ be jee to, ite ka a miira a be siti la, bari a si a tara a maŋ siti. Niŋ i be wuturoo fanaŋ ke la, i be wo le kuntu la santo. Niŋ i ye a kuntu santo doroŋ, i ye a bondi a bala. Ite be a miira la ko a sitita le, a si a tara a maŋ siti. So woto, ali si a kalamuta wo mu suuɲaari bundaa baa le ti, ali si a kata, ali ye feere wo feere ke, wo bundaa ɲiŋ ŋa sukki. Nte le mu Kekuta Kante, ɲaa koyita i batu. Niŋ a ye moo wo moo niŋ kumpa, n na nomba m be a kii kaŋ naŋ wo le la, i maarii si n kumandi n na nomba la, i ye n kumandi n na nomba la, m be i jaabi la le. Aduŋ ali si a janjandi hani NPP la forumoolu kono, niŋ i ye soosooroo ke a la, i si naa arrêté ko nte le ŋa a fo. Haa, tooɲaa le fanaŋ mu. Inshallah, ala baraka.